Namsugo haino hai ang Korbu Press Club President Jawa Tripura. Kapani tapute bukuro nuro nukhna ayang JCB bai ha wakui tongi tongmani. Diari rongni kognorugui a tolano mangkui tongo nai sajagmani diari rokpiaba abo khuri naibeka tabo u JCB obotoi khlai kasawai u hathaino no khurpinai. Ingke kami amchini borok sawo a thayo tiari tongo nai aro phano ngi mano opti hai kami ni lukorokni wansu bungkha keba tabuk JCB ayang ni simin khlai ayang kasawi phainai ayang kasabai mani yagulo keba tei JCB ongkhore mangala u hathaino khurbai asak jora tamni bagi ingke u JCB u asa ha kotor no tolao gorok rogi roi rohbai khanke tolao ban thep jagi painai ban thep jagi pai khanke tuyo bobte ekle JCB malai thanai abon sakatei bo tui thangnai abon bai possible dia inke ya phangpro JCB driver bai montri nokhobui oroni dal bidal administration no je tangnai rok kami amchini lukuro malai salaipru salaimani oroni hano ayang birmani Tripurani puskini wo tuniri nai naino kok sab layui puskini sabai jagmani pheba bising kok saiman mani ingke tini 19 September salmari wo je khana mani ingke tabu ingke driver phano se kisa serar jagi tangai tangkha 20 September ni salmari ke ar aiten na raknai se sabani khana lai tango lukurok pheba tahute bukurok chini suspect chini samung jespan humtung sengsai tong toi tongo hasi Tripurani tahukte bukurok tabuk ayang lama senamoi o sakatei khlaino JCB phaiyi u hathaino u holong kotor no thaisa tolao gorok rogi roi rohnai gorok rohor baimani yagulo no obon chimin obo prai u obo tuislung tabuk norono phunugano je thayo ang tabuk bachai tong thik u thayo no tuislung norok nugi mano yang bahatai ani yagra phaising tei ani debra phaising bo norok nugi mannai yang bo hathai u kusarok ngai tuislung tongoi tongo tuislung bo thukmani abo khabak jorahni kharao tui thukmani bo bisingo ge tabuk wana thaikok ke abono yang bahatai abono u halongno noroi rohornani bo isa jeng jali kokno जों एक्चुअली सामानले साइनै खा JCB थाइसा bai kalai galak bote kalai galak oyangni hano ara reikha hanke arni simin puskini bote kaisa gari JCB nango actually chain gana haifano थाइसा bai phano cholai mano haban थाइसा bai ke kisa samung lermai haban lerphano sini tapu biromani Tripurani mangthei bekreng kami amtoni lukuro administration je samung tangai tongnai ro montri nokhobui political leaders of ahino dotono actually dalaino cost man baika surimung sanlaidi taku biromani Tripurani mangthei orono manman situng mangthei manphano tabukto mangthei hingjak lakha baham rok sawi thangbai kana begreng rok simin manani chance tongoi tongo tamni bai inki tini bai kuri shano kai lai thangise kuri sachi eba 30 days 30 दिन नोंनि थांखा तिनि बाय ताखु बिरमनि Tripurani mangthei इंखे ताबुक फुंसाक जरानि अपडेट आसि जरानो Korbu Press Club नि बुखाक्तै सानजावो बोसु जरा आगोगया जों Korbu Press Club नि बुखाक्तै एबा Korbu kokthum थुमनाय बेदेग्रनि फाइजिंतै हासे Tripurani लुकुरंनो जों जेसुक मानसाक अपडेट होनानै बागै चाइथकनाय नरक गोरङै तंदि Korbu Press Club bai hambai jotonana